Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai keru keu ze ke tingkum kum 2024, rimai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mâ ngka handu railangbe tew ze North East Assam State Dima Hasao District, North Cachar Hills Autonomous Council gu EM Shri Monjit Naiding kacheubepeu ne ndamai ge gimi firing tewbibe lam ge zimai tingnaimikpui ge kelo name ne Haflong thana ge ngkeu lu ze FIR ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai Monjit Naiding kacheubepeu ne ndamai firing tewbe ze aigum de lei. Chige kedei sube gari tei lu ze kelo lungge gut de lei ze sa lei. Zai chige ze ketiebe gene cement gu factory kai ra hangge sa ze bam kau lei ze cheu kane leuse du kelo name du ze compensation ngau rabe riâ ngau makbe ziegene kelo name chige pe gu factory kai ra hangge peu mak ze bam kau lei ze sa lei. Zai chibe luage pa ne JCB tei lu gutbe luage kelo name ze chige JCB kedei sube du ze tew nsau ra hangge pat te lei ze cheu ze chige patbe luage ze Monjit Naiding kacheubepeu ne petai ge bodyguard bambe peu gu gimi seu lu ze chige firing ze tew de lei ze sa lei. Zai firing tewbe lua pe kangpeu ne mbia ndeubi mak leu nane gimi chi che du pe pum ge deitau gu lei ze sa lei. Zai chirumak che chuna chibe Umrangso area Nobri Langkukru kacheube bam ge cement factory kai ra hangge government melam gene zai chige company melam gene ne compensation pei ra hangge crore 40 riâ gumbe wangkeu ku lei ze sa lei. Kane leuse du chige crore 40 riâ gumbe wangkeube ge ze kelo name du zane kelak kat ge ze lakh 2 lakh 2 riâ gumbe runne pei gai lu ze mâ gedabe kechak rangkâng ze chaugumme ne tei ni mei zai chaugumme ne tew ni mei bei mâ du chî mak de lei ze sa lei. Chibe ziegene chige kelo name ze cement gu factory kai ra hangge peu mak ze bam de lei ze cheu ze chibe kakge Monjit Naiding kacheubepeu ne gimi firing tew ze publicme peireige tew keleu zai tew kedungbe be ziegene publicme ne nzimai tingnaimikpui ge FIR ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu Defence Minister Rajnath Singh naikum tingkum kum 2024 Deepawali ngi ze Indiaram kedei gu armyme ramme taige North East Assam State gene kangi de lei ze sa lei. Zai chirumak che chuna ting Deepawali ting ge ze Ladakh LAC gene China kedeime benai Indiaram kedeime du ze pechai mbia ra ranggaibe lam ge ze country kena gu sipaime ze pechai mbia kam de lei ze cheu ze nzimai tingnaimikpui ge Indiaram kedei gu sipaime nai a China kedei gu sipaime kat kat du ze memui tewkum ze mâ teibe du tew kansam de lei ze sa lei. Zai chirumak che naikum tingkum kum 2024 kum ge Uttar Pradesh State Ayodhya Ram Mandir ge ze peting ketiebe gene aigum riâ deepak kecha ze ntau gai makbe riâ ze ntau gai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Uttar Pradesh State Ayodhya Ram Mandir ge ze lakh 28 deepak kachabung ze ntau gai de lei ze sa lei. Dhanteras ting ge Britain kedei gene Indiaram kedeime kechak ze ton 102 riâ gumbe teiwang gai kakdai de lei ze sa lei. Zai Indiaram kedeime gu kechak chuna pelane ton 855 kechak lamui lei ze sa lei. Zai aibe ze RBI metai ge lamui lei ze cheu ze chuna ri kechangbe foreign kedei England ge ze Indiaram kedei gu kechak ze misongga ze lamui re lei ze kacheu lei. Report gene chipatbe Indiaram kedei ge wang kakdaibe tingkum kum 2033 riâ kechangbe ge annual 1 trillion dollar riâ kechangbe cyber attack ze tew ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Chunage kedeireige technology ze ntuabibi ze bamme kakge cyber attack ze du sau mak ze kibi kibi ze lamui lei ze sa lei. Chibe ziegene wang kakdaibe tingkum kum 2033 riâ kechangbe ge 1 trillion dollar riâ kechangbe cyber attack tew ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chuna ting ge du cyber attack tewbe rasam ramme ze seudau zai chikansuibe ziegene mimi ge du me gu personal kau, me gu OTP sa mak zai me gu document sa mak ze meramme ze share tew mak ra lei. Pelam zane chuna ting ge nang gu personal data hega rabe bam zai pung gu duaitew rabe bam ramme misongga ze bambe ziegene nang ne nang gu document zai nang gu OTP nang gu private meru kecheîne leuse du share tew gaibe gene nang gu account ge kechak rangkâng bambe leine nggadau duibe chang de lei. Chibe ziegene mâ nting mi ra hangge cyber attack lam ge zai chirumak ze fraud pebe scam lam ge ze haimena ze rangkemi gai de lei. Zai chirumak ze chuna ting Hechaiki Bazar ge ze scam tewbe kau kechak rangkâng nang tuâ lu ze tew rabe kau ramme du misongga ze lamui lei. Chibe ziegene official website makbe nai nang keda kedau click ze du tew mak ra de lei kacheube haimena ze chitau mi gai de lei. Kedeirei ge herarit kesiabe ne ziemmena keringbe kanggabe ze coronavirus herarit ne ziemmena keringbe kanggabe chang chuna TB gene du ziemmena keringbe ze ngga ngki kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. WHOme ne report tew gaibe gene chipatbe tat tibe tingkum kum 2023 kum ge kedeirei lui ge TB herarit gene penui keringbe ngga gai dime mina lak 12 ze chang 50 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze TB herarit kanrabe kau tat tibe tingkum kum 2023 kum ge lak 80 sone du kieme kahereu de lei ze sa lei. Delhi gu keraibe ting Chief Minister tew ze bammepeu Arvind Kejriwal ne sa ze CAG ge kakeleube ze ngaupat de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze anui gu governmentme ne Delhi ge ze free gene ziemmename kahereume du ze ilaj tew ra hangge pei de lei ze cheu zai chuna Delhi ge ze Ayushman Card hingdi ngga ze bammibe ziegene BJP partyme bau Delhi High Court ge kachangbe du hangchang de lei ze kacheu de lei. Chuna centre governmentme ne scheme lupat kai ze bamme Ayushman Card ze Indiaram kedei ge West Bengal state benai a Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze state governmentme ne permission pei makbe ziegene aibe gu hingdi ze ga de lei. Zai namai ge Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister Shri Narendra Modi ne du sa kau de lei. Prime Minister Shri Narendra Modi ne damai tingnai mikpui ge tingkum kum 70 sone du kieme hangge du aibe Ayushman Card kateleube ge Delhi ge bamme kechîng paupaime benai a West Bengal state ge bamme kechîng paupaime du nga gai nei se du nga dau lak de lei ze kacheu de lei. Pelam zane state governmentme ne rezie pei makbe ziegene. Indiaram kedei ge actor di kakesangbe kau ze pe zi du tat kakesangbe peu Salman Khan du ze Lawrence Bishnoi gangme bau ne chika lu ze tewchat ra ge kedung zai kehei kakedai de lei ze sa lei. Zai aize Mumbai policeme du ze message kena ze ngaudau kakedai de lei ze cheu ze chirumak ze kechak rangkâng crore 2 ze du kie de lei ze sa lei. Zai chuna Lawrence Bishnoi du ze Bishnoi communityme bau ne youth wing du national president hangge du teleu gai de lei ze cheu ze chirumak ze Bishnoi community gu prime ne sa ze Lawrence Bishnoi ze chunage Bishnoi community ge ze hekau nga du ze nri ra hangge mata kibe ze pa tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai pa mata tewbe ngau lu ze Lawrence Bishnoi du ze Bishnoi communityme bau ne national president hangge teleu gai de lei ze sa lei. Ministry of Environment ne sa ze chuna ting Deepawali kangibe ting ge Haryana state benai a Punjab state ge government tei ze bamme du ze tei nting ze tei ra zai chirumak ze kecheu tau gai de lei ze sa lei. Chuna ting Deepawali ting ze helu datewme ramme megau ze rungkin tew gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chibe lam ge action kedibe lu ra hangge Ministry of Environmentme ne Haryana state benai a Punjab state gu governmentme du ze kecheu tau gai de lei ze sa lei. Namai keru keu ze ke tingkum kum 2024 rimai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hang paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene tuan di de lei, baudime ze kelum de lei.